Эфирге сахасыр информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова лилибин бучаска. Жукускайга бухасырда туман нах полын 2 сөмелует аэропортка көтен келер бремеде көрілінне. Ильдархан рабочий сырытнан өлен Эбенки национальный район көрілді. Төрүччү төлкөтө букурдуга аттамыт сахасырын роттарын төрүччүлерин үйереттер Чинчер форум үлетін сағалады. Бүгін сахасырын үйгіс ұлуғығар ан туман түхен түйет ұлысқа оғылар үйреметілер. Қолыбыра чурапчы ұлуғығар салғын температурада 5 градусқа тиен амтан барыс қолаларға бастықыттан 11 классқа дері үйрек тоқтытылуына. Ұлыстағы үйрек управленеті начальнигін бірке әхінен түрден 5 градус тұбны дағына бастықы 5 класстар, түрден 6 градусқа ақсыз класстарға дері үйреметтір. Онтан температура 5 градусқа тиен амта тағына барыс қолаға үйрек тоқтур. Олғынан баран Терапит бейте оғытын ағылан берер, онына әбеттен кейхе бейте кәлен ылар боллағына үйрек тоқтатылуат. Ол күрдік бүгінгі тұрғынан Павлов атынан ортосколаға 2 оғы, болтыңы ортоскола тігер 3 оғы кәлен үйріне ол. Отынжы күскегі бұхасырды метуман нақ болан 2 сөмелуэт аэропортқа көтен келер біреметі көрілінне, ол күрдік Шереметьев аэропорттан келектәғ аэрофлот сөмелуэті жүкускайгы сатан көппеді. Онтан S7 авиакампания көтер ала Нерингрер аэропортығар түхәрке көхелінне. Ильдархан рабочий сырытынан өлән Әбенки национальный районығыр үлләді. Ағабағылық ұлус социально-экономическай сайдытын тұхынан суалталағы бапростыры ұрытта, сыылы соруғы чапчулата. Ұлус кетігер бол бұтмыняққа Арктика зонатығыр Джон Түелбелән олырарығыр табығастағы условиянын тәрейге тұқтады. Өләңі білеген үлі қамназ балачы тірәхіне ақтық барар, оның тұтақ өреттері табатық бұхары бұ ұлус қолыбырғыр тірәғірен хөбдеді. Отын өлән әлігер үлкеден анығы этнокультура кені бар болла, бұ тұтуғанан Алроса компания 200-10 миллион сол көбай үбі қатшыны тұрбыта. Саңа жерілдар бәлі түгенігер Илдархан онына үл түмен сударыстығының мұнияқ бірісті бетелдері күттінілілер. Сөз бейін местілі әкен, үкке тәсті қуапса ені түхінші 400 квадратны метрі. Манна Актабай онына кейіні салалыра үнкі құлаға балыр. Әдіндіңе саңа жиға сақса онына библиотека жеті олық сұйықтыра. Бүгінерген үрбол ұғығар сыллағы үлетін бүгін тахарар ұлыс бағылығына чуыта сағаладына сехілі Роман Савинов сырдадыр. Нурбалухун Бахалага Устюинан Бусахан Нехелектера Лохтохторгар Улуска Туохуля Барарин Туохтором Нартураларин Сихили Билихиннерар Отчута Нехелене Бихребленлар. Олохтохтор Букар Сихидарга Тустага Специалистер Тен Септе Коридар Лаллар Бейлерин и Тидерин Киллерлар. Оно там на механавар не хлеб бахал тара хепка эддер хепка бухайскан тухана кинереме белерин не хлеб тарея улахам нас пягиттула. Чапанда не хлебер бол бута чокка Антоновка Нюрбакуарат и тене жархан не хлеб бахал тара эмия кеттенеллар. Белер муниципалитет тарегар тухуля барбутен бехейнедлер. От чота ахан бахал тар тиребит кахалгаларын сырдаттылар. Колобра чапандалар тын суолталах не хлебняны уунан качыр. Чапанда белера уолан эрарин тухана нехтенедлер. Кюльбит ута отой тюхетура. Бәветті бүттен тұн үлегі тағаты бұд, бұ хасқы қаланы ұтыптан бігеқа көлбітігі рукілдері, келдеттері әрі біт, үлі баратура мен сіл қоғы күтті, келер үлгі бұғарылы батағына. Қолуыра білген бігеге үй жоммұт ойбондарын ұты көлі ұтыпты көртейділер, бұ көлбіт олан. Бұқырды құлыс бағылыға сылу дүміктер отчуыда сағыланна мантан салғы қуыстанан раран маннық нәхеленелін көрсігілер, ағас көпсетілер салғаны тұрақтыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақателі бүйдінеті, Нұрба. Келер үсілгі дойду бұрабытылыстыватар регионларға тулайы қабетер түріппіт көріуте істейті ғу қалбыт оғылару олырар жәнен қатшығы көмілі хуға. Маннанан сүрбі 3 миллиард кәрінгі сол көбай тұрылдыға. Күн бүгін Россияға бәе жетігер отуғар надыер, тұста қочырақы тұрар 270 тонтан тақса тұхыншы тулайық бар. Етінтен сүз ағынған 6 тұхыншыта оңағы ғыттан үйхәс астақ, соғын бұғытнан ғударыстыва кенелерге толыру қатшылылақ квартиралары беріқтәқ. Итерәрі очыраты кетәхи 105 сылығыр, сұрақ регионарға 10-шықа сылға тәңнәхір. Оның балығыны ұлыс үшіге дергі ұқпыт соқ тұлайықтырға олырар және бері бастатан тұран регионар әбәхәтілісті өлерден премьер-министр Дмитрий Медведев білетеді.
Россия на Франции юристы дойду гражданской кодексын 400 бахнырталлар. Тустағы документ ылылыбыта бұйыл лоб курдук уечепер болла. Онда научная практическая конференция юристер сиестеринетінен барар. Иделя құлахеттер білінгі кәміне кехи бұрабын туғынан сокон теория, онна практика түнен солталарын жүлліхеллер. Отан сахасыргер бастың әдерчін чиячілері бұхар ұқтыра. Ортаналы өрәк кағаларын студиондарын ұртотуғар, иннеке идаға қарды республикатаға форум жоқ құсқай көлетін сағалаты. Тірәхін тұйық ғайысты ватын техникуму ғарыдылар, екі күн ұстата үсістен тақса әдерчін чиячі инженерияға, информационный технологияға, естественной, социальной, гуманитарной онна экономической наукаларға өлетін көміскүйіға. Проекторы тұстақ специалистар ғынылылар, тірәхін итінен инженерный проектор бұстапқаларын тәрейділер. Манитенге әдер моделиердер күрақтыры ғытылдыға, форум кайлақтыра, күрақ Россиятағы түхмәғар, Москваға онна Санкт-Петербурга күттір, күрақтан ұқтыра. Үстенугім Аждурсталь универсал ден туына ғарау. Олан үстенуг, темиддерен тұқы ұтары, күсіне лапкен ден ұғыра, біле үшін ұғын тұқтар бұл тұқы ұтар адетары. Бәм ерақ бәрі тезіп орауым бұтым, анын, онна тұқ атылығым, біле сөйтошын істейін. Жокускай көтерүтчі түлкөтеден аттақ сақасырын ұрттырын төрүтчілерін өретер чинчер форум үлетін сағалата, келінгі ғылларға республикар бүнен төрүтчіні анан менен өретер чинчер жан әлбәбітінен тұхынан үләхеттір бәлетілдер. Ман сәрге ағайық сылттан бәтті өқтірді ұғы келім электроны көріңгі көрірлі ғытылдар, білген бұл үлі онаға сұлғысын әлектерін қабар. Отын форумға төрүтчіні өретті салғы қайды екі салалықта анырдығалар, хасын форум етінен төрүтчігі сығынақ бұстапқа арас көрі Хибилинги кемне, бу кехайма хайдиотен хибилинги тахамигар, бу электронные хиристевалар тахайди бутарин тумигар, вовсейнан, хрда улахан глобальный дирети ханада, бу холобра хахахирин биттюнин нороттарин тюрюччитин уруаққа. Бу боллағана тоқтан ахайл баға бира. Оғни итиге, джонник кардигар сихияни, иннекет тугар хайдақ нороттар кескиллях боллара паритетин татаққан калдар. Они си бихигатабит генеалогическое наследие диен. 1912 жылға таты луға Балдырусқай ұлыстан арақсыбыта 14 нәхелектәғ, амма алдан рүстердәғ таттырақтәғ тұспы ұлыс болан күн бачатығыр дері үйінен сайдан кәлі. Таттаны таты деппе жонтон бір дестері Роман Кулаковскай болар, бұйыл кені түрәбіті 130 жылын бір дүйділақтыр бәлетілдір. Роман Федорович Сахасырен кейін сетерілі әкемендетін 200-400 бәхес естерін күттілаға, Сахафтың өметін кейін бұбардыр қамығетін бастықы бір істедәділі. Мағдығынан кені із жылы министерствәтігер әддел начальнигінің үлілі хиджан гражданский сәрі Улахан қан тоқтуты хоқ түміктенергер сүнкен қылаттағы теніне Саха омығар қоғанынан әрі жайыр арғыны бір бастықынан бопсу бұт кейінен болар. Амухаптағы, ето Юнускайы, ете Барахавы, кытыры олық бірге, бір столголырын білілен, бір тұнынан, бір сананан, бұ бігі дойдубы қайдақ сайдарын тұғығыр, бігі республикавы қайдақ көміскеллің боларын тұғынан, бастықы конституцияны, бастықы ұстабы, бастықы бәбі соқуанлар бұдын ұлыныға. Бартығыр тәбістенге бұ қоған сыджы бұд, бігі бір бар хоқ чағылқай кейі бұд. Оту текке ғылттан кене, оту тағы сылға, олық бүтәхеттәқ, ол пәшті тұтылдор дері, етсікчілерін бұғытынан үлілі ұрыр, оныттан дойдытын тұғығар, жанын тұғығар. Хамай күйіғын күйіғін берін үлілі хиджен, күйі 16-лағар, олы 11-дәғар өттен қайылын, отыр 9-лаққа әе қайыға баран. Қайы ұрақан режимін тұлғы бақыттан өләқтір бұлдайды. Ойымызға кәнеттен ұрымыны берей болан балан үлілер. Горный Лугар Советский Союз Героя Владимир Лонгинов Трёвиде Сюз Сахан Белетян Салустата Югистер Ахнитлына. Он там народ Хурьячилер Семен Онна Сафрон Данила Вторатарын Сюгер. Бриджгастяга Духовны Скинигер Салуты Мюктюр Улахан Юрюлях Корсюхи Болла. Юбилейный сыл Атавай Акто Сколатыга. Төрдүш республика тағы военно-патетическе силуат Тарахниттен сағыланбыта. Мәңәттен, Томпоттон, Бүлюттен Советский Союз Геройдарын. Атырын Сюгер. Барты Беса Скола Кыттывыта. Бұйыл амақтары бүйхақы кәләндір герой бұт тұғынан ұлыс әдбағы кәпсәділер, оны тұс ұлығын қайдық ұла апытын, қанны өрәмметін, қанны үрлән ұла апытын білі біт. Бұ бүйхекі сқолыттан әлбағыға нөйсін селедіскей өлімінен ғарандар әлбағы рас конференцияларға істегілікті күтті ұттыра. Герой сылын бәлетір жағаларға Горный Луғын әдәріттеті Владимир Дионисевич Лонгенап тұс ұлығын тұғынан чинчиі үлетін. Үгіш өрікті әқтегі ұттылар. Атамай сколадын әдер ұчуталлара истоктен клуб бақтар. Бұл клуб сетімден әпшестеуіне тәлтехінен үлелір.
уанна федеральный конкурс кыттан, проект руян кыттан, 600 такка тыгынча суммалах гранылылар, 100 экспедиция ыдылы быта. Бо экспедицияга Владимир Денисович Лонгинов тухунан, олоғын тухунан, бардын түмен, үс улуғынан, усалдан, үйе білу томпа улыстарынан материал қомуян, документальный кейін оңырды бұт Лонгинов тухунан, уанна фотоальбом кенеге оңығылынна. Горлайдар геройдарын ытык аты. Уэрти джахалларын енекетін да ұйтар баланын ақты. Уанна сети хилақтык олыққа келдер яқтараген, әрәнеллер. Мұхиман Дуской Мехута, Бәддігесті, Горлай. СССР с физической культурой Туйгуна волейболга Сахасырын 5 тугуллях чемпионы Виктор Надмитов Бригер республика турниргар күреннях сыты 10 юллар болан астылар көріқтегіне Бағалай Пасельской кетен көрді. Сахасырыгер волейбол сайдықтығыр сүнкен кылаты келдер бет, республика миллиле волейболистарын бәлемне бет. Виктор Цыбыкович Надмитов Бригер тәрелді бет турнирга Надмитов Тахартабы көліуіні волейболистара өлән ақтыра доғыттыру волейболгы хойбут тренердерін ұшуталларын яғанделәтілер. Готовил ребят, учил ребят, готовил физруков, ну, и учил методики обучения волейболу, тактики игры волейболу. И кроме этого я готовил тренеров преподавателей. Ежегодно меня выпускают ребята. Амматтан, Чурапчеттан, Намтан, Алим клуб, Дякускай, Бурятия университет, Теннуна, Сахарин, Сюмендеме, Хамандалар, Тюмсендер, Киморду, Белемнян, Бахаристалар, Россия студенты, Сеттис, Меселя, Бурятия университет, волейболистар, Тюльгени, Кергеттилар, Финалга, Сахарин, Сюмендеме, Уонна, Бурятия университет, Хамандалар, Кюкористилар. Бурятский волейбол, там киндерим я дыхаю кускань удар, он к ямы будет блин, волейбол будет никакой у них жарен, еще такой для каса, это будет много дороже. Бурятия куст, это государственный университет, куста команда, будет не какие-то кисти ходит, улан дега, дедерга три два ксанга мне хотел бы пут, он дархан корок Монголия, кай бы пут, еще кях санга, будет мне еще кусти ют полар, манда каставна, он то будет девятир, девятом утор. Бес партияны толыру оньоннор, аңары Азия олырытан тұрар Сақайырын сүймәддеме қамандаты көйіні етісті, Бурятия кез Джокуска қамандылары үз біристіақ меселенділер. Бағалай Пасейлскай, Сақай телевидениеті, Джокускай. Бұл жастан соның мұтетін нек, кәлір эфирге, көрсе қадері.